Aqduimaf hawqjawq jawq ler mae ma hae. Lo deu laer le ngaq tsawrmyanr-aq, miqnyiq myanr jav-ir lo pyur laer tiq myanr laer jav-ir de. Aqnyir arnav tiv laer kur-eu bafdmr-anr jawr ghaq lar nae uiqnan tawv-awq. Haer bar ngeur baf gar dov nga. Uiqnan tawv ngaq-anr aqcir gur laer myav dawq laer aerlar ngaq. Nanrkhanr shir saef mir-a yawf lar keuv nae dawq ngaq ngaeqcawq lar-awq ni de. Mirnan nan puiv taq-anr nae jawr nae jir lar maeq-aer-awq khoer nae ardzaer noeqshaq mirnae dawq maqngaeq dov nya-eu nya ngaq-anr khoerjeq kaqblawq shur shur-aer dawq maqngaeq nya mir-aer uiqnan parlar keuv nae aqyawf aerlar ngaq laer heumyav dawq taef-aer-awq aernaeq la laer aer le de. Awqshar shar mir-a-e nga. Zaqnyir tsawrjawr nga tiqghaq ghaq nae puqle ghaq-iq maqdur lawr nya. Mawrle ghaq-iq maqghoe le lawr mir-a nyir li-or. Uiqnan miqpuiv jir lanr khaeq-anr, zaqnyir miqpuiv jir lanr khaeq-anr, dzawqgui aqyuif maqjawr tser tsawr jawr nya-e, dzawqnya nyir maqzuv tser zaq zuv nya nawq, aqghoer khoer tsof tiq ma lor lof-aer khawf nae, aqcawq mirshaq aqma miqpanq laf-awr, mirshaq aqma miqpyaeq maqlaf laer noeq lawr mir-a nyir li-or. Mirshaq le-or aqma-e, miqpanq maqmr-ir, aqcawq mirshaq aqma miqpyaeq mr nae zaqnyir tsawrjawr ngaq tiqghaq shaqlaf mir-a de. Dzawrgui aqyuif maqjawr tser tsawrjawr, dzawqnya nyir maqzuv tser zaq zuv nae guirkhawf nya khawf paeq za-ir, maernmr mir-a nyir li-or. Nymq khoer tsof tiq ma lor beu-e. Ngaq uiq le heu ngaq uiq arjir noeqshaq noeqshar gur nga maqnoeqshar gur uiq-or. Aqcawq mirma saq-anr tsaqnanq tsov nya de, mirma saq-anr ir tsaqnanq tsov nae-aq, mirma maqsaq duqtuiv shawrsar ghaq lef-awr sharnya paer nyoer tsaeq ma navmof ghae-awr. Khoerdov mirma maqir maqdan le-eu, sharnya paer nyoer tsaeq ma navmof ghae nmr ma. Tseq guirbaq cmq bif taev lar, arganq caer ghae-awr aqghawq taev lar lef-or, ganqjaq ghae-awr mirma maqir maqdan, ganq caer tsawv nanq danlar mir-a nyir li-or. Khoernar nawmaf ngaq-euq jawqymr pyeuf-awr ghar uqle-awr siqma lafleuq ghae-awr hawqnyawq byaef smr-ir aqyaer ghae-awr daqnaer shar jaev pyeuf ghoe-ir aqcaer ghae-awr yurma tsov mir caer lawq danq nae khoerdov maqyaef jawqca aqlaf nae maqtsiq yaefle ma. Yaefle ler-or, ngaq ha maqlaf laf nae tsiq-awr, mir-or khanq-anr cuq ya lanr yaf maqjav lof-aer, mirtav khanq-anr cuq ya lanr yaf maqjav le-aer, yurma oeq pyawq-aq gaqshov maqmr. Yurma ler-or oeqcoer garjeq maqmr le-aer, yurma tsov-awr oeqsaer dawrlaf mir-a nyir li-or. Yurma ler-or tsov-awr oeqpyawq ja laf mir-a, uiqnanr khar noeq lof-aer bawqtov laf-awr noeqmir lof-aer durlawq tsaq. Nawmaf aqyuif aqnyir nmr aqma ler de, nyiq lif khanq tawq jawr-eu nyiq lif aqnyir-or ler. Ghaqma myav gur nar maqgur mawf nya. Aqyawf arnav tiv laer nga de, arnav tiv laer nga dawq yur geuf mawf nya laer heugar ngaq uirkanr lar nae aerlar-euq mirnae aqyawf-aer jir nuima keuv nae dawv-anr naeq ma nuikhanr shir saef mya aqyawf lar lar dawq ngaeqcawq lar-awq mya pov-aer mae ghae-aer mae de ngaeqcawq keuv lar-eu jir. Ghaqma kar nar, maqngeur nar myav dawq dawq par ngaeq mya. Hae, guikhanq nyakhanq yawqha maernmr laer aer-euq lof-aer lafbui meuq jir gaqdoe jir nae lafbui meuq paw ghae pyurdawv-anr lef ngar de ngamaf maernmr. Heu paw tai meuq paw jawr deuq ghae maeqtsoeq-aer yawqnan nar gheurlaf gheurlaf-aer, aqcawq nae biflaf-eu taef-aer gheurlaf-eu taef-aer maqdm jir coer aqkaq maeqtsoeq jir. Khoerba maeq jar jawr-eu aqmuiq cir tiv laer aer ghaq jir tiqshaev laer teugar tar ceuqlir jawr lawr tar miqzaq hawq tiqshaev laer, khoerba zaqba bur shuif ghawq tiqshaev laer dawv-anr laf-aer nae aqkaq maeqtsoeq jir dmr-eu jav ganq ma de aer hawq ni, yawqha maeqtsoeq arhu mr-euq yawoer maqngeur par khav maqngeur nga laer nae-anr ngeur yawqnan nav aqcawq haer laf bi dmr lar mae de nuikhanr shir mir-a. Ghaqma.